Аҟәатәи алицеи-интернат ҳара ҳаҭааит ахәыҷқәа шьыбжьхьа анрымаз аамҭазы. Еибарыҩны ашкол ашҭа ҭырцәажәаауа акрыфарҭахь еихоит. Уахь иҩналаанӡа раԥхьаӡагьы иарбоу асанитартә нормақәа ирықәныҟәоит, антисептикқәа рнапы анақәырҭәалак ашьҭахь, уи азмырхакәа иҟоуп знапы зыӡәӡәогьы. Ацқьара агәабзиара иашьагәыҭоуп. Ари апринцип зегьы иацырзеиԥшны иахьа аус ауеит ҳазҭааз алицеи-интернат аҿы. Арҭ аԥҟарақәа алҵшәа бзиақәагьы аарышьҭуеит. Ковид зыхьыз ахәыҷқәа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Уажәтәи ҳҭагылазаашьа убыс иҟоуп, даҽа аамҭанык ачымазараҿ гәарлаанӡа ҳхәыҷқәа рааишьа еиԥҟьаӡам. Дара аӡәык-ҩыџьак роуп аклассцыԥхьаӡа иагу, егьырахьҟа иааидкыланы иуҳәозар, 175-ҩык, 190-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа иахьа рпартақәа рҿы итәоуп, аусура мҩаԥысуеит. Алицеи-интернат аҿы аҵара рҵоит 191-ҩык ахәыҷқәа, рымш алагоит абри ижәбо ашҭаҿы аҭаалым аҟаҵарала. Шьымҭан ихьӡи ҳаадырԥшуеит асааҭ 7 рзы. Ҳҿы ҳнапы ишаҭаху ҳаӡәӡәоит, ҳусқәа зегьы анаҳҵогь ҳалбаауеит, аҭаалым ҟаҳҵоит. Уи ашьҭахь акрыфара ҳаныҩнало, еиҭахгьы ҳнапқәа ҳаӡәӡәоит. Ҳшоура гәаҳҭоит ҳаҩналаанӡа. Урокцыԥхьаӡа ианынҵәалакгьы адезинфектор ҳнапы иақәҳҭәоит. Ҳашьцылан ҳауп. Иахьа аклассқәа зегьы шамахамзар иҭәуп, зегь раасҭа ахәыҷқәа ахьаагоу акласс аҿы хәҩык ныҟәаӡом. Егьирахь аӡәык-ҩыџьак, иааизакны ашкол зегьы 15-ҩык аҵаҩцәа акуп. Дара урҭгьы даҽа чмазарақәак зыхьыз ахәыҷқәа роуп, аҩны итәоуп. Аус руеит 30-ҩык арҵаҩцәа, урҭ рахьтә иахьа ҩыџьа агуп, аҭоурыхи абаҩрҵәыреи рырҵаҩцәа. Алицеи-интернат аиҳабы излаҳалҳәаз ала, урҭ чмазаҩцәоуп, аха ирыхьуа аковид чымазара акәӡам. Ара иаҳа изыманшәало ааӡаҩцәагьы аҵара змоу роуп, аҭоурых рҵаҩызар илшоит, англыз бызшәа мҩаԥигар изылшо ааӡаҩцәагь ҳамоуп, убри азыҳәан дара-дара хеибарҭәаауа убыс еиԥш еиҿкаауп, убри азыҳәан ахәыҷы дааины арҵаҩы дҟамло ҳәа ус иҟалаӡом, арҵаҩгьы дыҟан, аҵаҩцәа ҟамло ус иҟалаӡом. Уи азыҳәан ҳманшәалоуп, макьана сынтәатәилагьы даара ибзианы ицәгьамкәа ҳалагеит ҳәа сыҟоуп. Акласс уадақәа ҳрыҩнысит, уадацыԥхьаӡа аԥенџьырқәа аартуп. Амш бзиа бзоураны аԥенџьырқәа аартны аурокқәа мҩаԥугартә алшара ыҟоуп. Акоридорқәа рҿгьы аԥша ҩнасуеит, уи инаҷыданы есыҽны адезинфекциа азыруеит ашкол аҩныҵҟа. Лариса Каԥҳа илҳәоит, ас еиԥш иҟоу асанитартә нормақәа ачымазара аҽацәыхьчаразы ихымԥадатәины ишылыԥхьаӡо. Ашкол ахыбра ҩ-хәҭакны ишоуп, рыҩналарҭақәагьы хазуп. Апандемиа ҟалаанӡа ашкол-интернат аҿы абри ижәбо ашә ала акәын ахәыҷқәа ахьыҩналоз, аха иахьа иара аҵырбаҟа иаркуп. Уи ацымхәрас иаадыртит егьырҭ ашәқәа ҩба, акы аиҳабыратә классқәа рзы, егьи аиҵбыратә классқәа рзы. Зынӡа хҩык амедеҳәшьцәа аус руеит, есыҽны рҽырыԥсахуеит. Ахәыҷқәа ргәабзиара иацклаԥшуеит, ишәарҭам амца ашоура шәагақәагьы рымоуп. Алицеи-интернат ахылаԥшра алҭоит аҳақьым Марина Чқәан. Уажәтәи аамҭазы Гәдоуҭа аковид госпиталь аҿы дыҟоуп. Ахәыҷқәа ргәамбзиара иадҳәалан азҵаарақәа анцәырҵлак, амедеҳәшьцәа рыҽлымардоит. Ашҭа ҭбаа, аҳаракыра, аҳауа зҩыда, иааиуа ицо маҷуп. Аӡәык-ҩыџьак рыда шамахамзар ахәыҷқәа уахынла ара иаангылоит. Алицеи иазааигәаны ахаа-мыхаақәа ахьырҭиуа адәқьанқәа ыҟаӡам. Акрыфарҭаҿы урҭ рҭиӡом. Урҭ инарҷыданы, ҳаамҭазы зегь раасҭа ихадоу асанитартә нормақәа ирықәныҟәоит. Абарҭқәа ирыбзоураны иахьа алицеи-интернат аҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Баратухин, Аԥсуа телехәаԥшра.